Ouais, c'est bonjour. Bonjour. Sympa l'Alpine, sympa. Sympa l'Alpine. Merci. Ah ouais, réellement. On a envie de les revoir de plus en plus. Hein. Eh ouais, et avec le baron, ça reste comme la France. Mais il faudrait aussi qu'Alpine moderne se mette en rallye plutôt qu'en F1. En F1, ils ont fait fausse route en F1 là. Ouais, En rallye, ils nous rappelleraient les trois mousquetaires. eh oui, bah oui. C'est dommage, il y a une histoire là, il y a une vraie C'est histoire. vrai, c'est vrai.